Фейзудин Нагъиев. Зи чӀал. Зи къадим чӀал, лезги чилин мерд булах, эсилрин ирс, дидед мани, руьгьдин ах. Тайифайрин ваз дуст гьакӀ мидя хьайи, гафар ква вак ви рекьиз дуьа хьайи. Персеринни, яванринни, индусрин, эрмени, туьрк, араб, мадни урусрин вири гафар цӀурурна, вун сагъ ама, лезги чилихъ кьил тик яз Шагьдагъ ама. Къуват гана на дидедин лайлайдиз, къуват гана на Шарвили баладиз. Катран кьиркьир, къугъ дагъларин машахдин, ширшир я вун нишравдинни булахдин. Ви гьар са гаф са къизил я демина, чӀагурна вун Сулеймана, Эмина. Шумуд рагъул авахьна ви булахдиз, вун бубайри дуьзмишна чи бул ахдиз.